Rome chapter mwisatu. Na kumwena Yuda uchiri mupite bakwabo kuchinya. Kuteka muntu panshi kuchirine mushinga anyi. Mushinga wa byonso abi munene. Banga bwalu mvide mukuluvo mujanze kumanyisha bene Yuda myaku yena. Kadi tudi mwakwamba chinya. Padi bamwe bakudibo kabayi bakumbaje bivovo bamulaya. Mvide mukulu ne abengu kumbaje bivoye mubalaye. Bwalu bobo kabene babikumbaje anyi. Nansha kakese. Nansha bantu bonso bikale bene dishimu. Mvide mukulu udine bwa kwikala mwene dijimwe. Kemudi mukanda wachijila wambane. Badine bwa kumanya mudi ukumbaja biudi wamba. Mudi ubinga padi bubakeba kukulumbuluisha. Kadi padi malumabi atulitwenza aleja mudi mvide mukulu ubinga. Tudi mwakwamba chinya. Nankumbide mukulu udi upile padi utunyoka anyi. Njinga kula mudi bantu bakula. Kabye na nankunansha. Walubumvide mukulu mwakupila. Munye mudie mwakulumbuluishe bukwapanu. Kadi padi dishima janyi dileja patoke mene bulela bwamvide mukulu. Dilengelele na kubutumbi bwene. Mudibone bwakumpisha kabidi bumuntu udi wenza bibimbishi. Nankudiba adikatwena mwakwambane. Twenze malumabi. Bwabubi butupeteshe malumimpe anyi. Bwalu bamwe bantu bwakunjana. Badi bansongwela bambane. Polo udiulongesha malu ananku. Bantu bamvide mukulu ni abanyoke jinyoka jibakumbanyina. Kadi bwalu webu budibishi. Twetu bene Yuda tudibapite bantu bakwabu anyi. Nansha kakese. Nkadi mumane kumvuijane. Bantu bonsu ni bene Yuda. Ni bantu babisamba bikwabu. Badi kubumfumu bwabubi. Mukanda wachijila udi ujadikane. Kakwena muntu udi wenza chidi mvidi mukulu muswe. Kakwena muntu udi umva bwalu. Kakwena nansha umwe udi ukeba mvidi mukulu. Bonso mbapambuke munjila mwimpe. Bonso pamwe mbashie njila mululame. Kakwena udi wenza malumimpe. Kakwena nansha umwe. Mukana mwabu mudibulukita lumbula lushala bwashi. Ludimi lwabu ludiluba lumbuluisha bwa kushima. Myaku idipatukila kumishiku yabu idibululengu lwanyoka. Mukana mwabu muule ne michipu. Kabidi ne myaku mibi. Badiba nyema lukasa bwa kushipa bantu. Myaba yonso idibubaya. Badiba butula bantu. Babashia mudikenga. Kabena bamanye njila wabu pole. Badiba somba kaba ibachina mvide mukulu. Tudiba manyene. Byonso bidi mikenji itele. Idi byambila bantu badi kubumfumu bwa mikenji. Bwa bantu kaba pechi mushindu wakudibingisha. Kabidi bwa bantu bonso bapabuloba bamweneke ni chilumbu kumesu kwa mvide mukulu. Kakwene muntu udi mwakubinga kumesu kwa mvide mukulu. Walu muntu nasha umwa kene ukumbaja bidi mikenji yamba. Mikenji idi yambuluisha amubantu bwabamanye muvobo benze malumabi. Kadilele, mvide mukulu mutuleje mudiye utubingisha kumpala kwene. Kabiyi bwaji kumbaje ja mikenji. Mikenji ne bambi bivu bimane kujadikane. Mvide mukulu udi ubingisha bantu kumpala kwende amu bwaditaba jamu Yesu Kristo. Bonso badi bitaba Yesu Kristo. Udi ubenzela nangu. Bwalu bonso badi mushindu umwe. Bonso mbenze malumabi. Bonso mbabule butumbi bwa mvide mukulu. Kadibu mude mvide mukulu ubana. Udi ubabingisha kumpala kwende patupu. Udi Yesu Kristo udi ubapikula kububi. Mvide mukulu uva mufile Yesu Kristo bumulamu. Bwa bantu badi bamuitaba bapete dijimisha jami bikulu fulwene. Kemu uva mvide mukulu musa kuleja mudi ubinga. Kale uva ulama lutulu. Kayunyoka bantu bwa malu abumabi. Kadi muchikondo cha mpinjeo. Uduleje mushindu udi ubingisha bantu kumesu kwene. Walu yeye mene udi musa kubinga. Kabidi udi musa kubingisha bonso badi bitaba Yesu Kristo. Nanku kuchiri chintu chiri bantu mwakuditemba nachi anyi. Nansha kakese. Kachena kunansha chimu. Kachena kubwa chinyi. Bari mwakuditemba bwa mikenji ili bafunjila mudimu wakwenza anyi. Nansha kakese. Amu mikenji ili bafikisha kuditaba keji ni bwalu. Bwalu tuli tuitabane.
mvide mukulu udi ubingishe muntu bwali bwaditaba jene. Kimbu apadiye ukumbaje mikenji nashi. Tudi mwakwambane. Mvide mukulu udi amu wabene yuda nkayabu anyi. Kena mvide mukulu wabantu babisambi kuwabu kabidi anyi. Bushuwa udi kabide mvide mukulu wabantu babisamba bikuwa. Bwalu mvide mukulu udi amu umwepele. Ne abingishe bene yuda amu kuditaba. Ne bantu babisamba bikuwabu kabidi amu kuditaba. Nanku bwalu bwaditaba tudi tunyanga mushinga wonso wa mikenji anyi. Nanshaka kesi. Kemu tudi tuangata mikenji ne mushinga wayi mene mene.